Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Jakon kaya agayat pa yung kail. Ha? Apay asahanan? Ngamen. Ay, ibagam no niya tinapasamak. Kunang ba't amapan ka agaram e ilay? Kita, ibagam asaan mo nakayat ti agaram? Ay, nabastad ak manan ang kail. Ay, nabastad ka manan? Ay, bastard manan ni Kwaraw. Ay, unay kan pare ta katawaan pay lang ni Kwaro ket nasaktan nga ron. Ay, kita addan anagsangit. Ay, di yun lang amin na mo direk natin mabastad kail. Ay, sapay saan nga lumabas yun. Iti aglaklakaw niti ice cream. Ay, napay dita. Kwaraw, umay ka. Ay, aguray ka. Apay nga ayabam. Ay, kit pagsardeng ang nagsangit Ha! Umay ka, Kwaraw. Tulungan ka. Agasak tayo sakit ti puso. Apay, anya kisang sangitan ni Kwarog. Ay, di pa nakabastad na kanok. Day tala ang kisang sangitan na. Ke namin anumot anabastadan. Nagado di ta babae. Iso nga ron ti kunak. Nagbirok manin Nagadunto pa iti babalasang iti kabildatan. Kate, apay nga ron nagkuyog da ka ni Pari Badong. Wala taawanan ti ice cream a pangayayok. Na, pangawisan nga ron ni Pari Badong kan kuana. Ket igatangan na siguro itikindi. Ay, saan ama ay ayo itikin day. No Na. nabastad ti may sa abaraw. Ay unay kalakit din aya. Kasla saan kamot nagdalan iti kinabaraw. Kenujak na basbastad iti. Da. Iso ajak amu tirik na ti mabastad. Na, Sa dino nga iti papananta, tataba daw. Basta sumurot ka kanyak. Ay, nagsakit ti marikrik-nak, tataba daw. Uy, mawatan ka, Kwaraw. Apay, nabastad ka mo ti di aya. Binastid nak iday ni Nana Matuyang. Iditin namin adaw. Ha? Kasta aya? Iso nga rod ako naking ka. Ama awatak tirik na. Imbaglagit na yung tada ka makawat to iriknak. Kahit ayan na nga, yung tricycle mo. Yan dahi di paradahan Ay, kiting kaalaanin taurahin ka dito. Ha? Anda pa pananta? Ada, mapanta agaray. nakitakmat ni Badong mo naglugan iti tricycle ni Kwarog, maray. Kano ko na amapandita balay ni Kapitan? Pudnoan na pa, di tabalay da Kapitan. Nga medikuan, nakitakmat naglugan. Napananangay nga tamanin. Si putam ni Badong mo. Tapay maray. Ang mga ada kalukwan, gararamiden na. Anyangay kumaday ta kalukwan. Kano kanayon nga umay agpalod dito tersinak. Anya kumaita no kanayon nga umay agpalawd. Apay, awan madmadla mo kanayon na nga awagan iti cellphone na. Ayunan niya. Kanayon na ka nga itugo jay cellphone na, uray sa dino ti papanan na. Ado, ti makasarsarak iti ka-textmate da, gapo iti cellphone. Kayat mo asawan. Adda ka textmate ni Badong ka. Ay, jak imbaga akasta. Si putam latan ni Badong Mao. Tataba daw. Plaza matiili dito'y nagturungan ta. Wayne, bumaba ka. Ada kay tikisinarak ko dito. Ha? Damot babae amang paypayapay kan ka itiday dya banda. Ay, uray nak nito'y Kwarog Ay, kunak man no sakti umay agarang. Si kansama tataba daw. Apay, sa dinaw tinapanan nyo kinikwaraw. Ada ya, mate. Ay, saan kan nga agulbud pa'y ba daw? Nakita na kayo ni Marikwa ng anagpailay. Ay gayam, nagpaili kami kani Kwarog. Kahit nanya tinarami joy jay. Kasla kala investigador nga agdamdamag tuyang Kaya't ko amamuan tipod na. Hamom tuyang, broken hearted ita ni Kwarog. Tabinastad yaran mo na. Anya kumangay ti connection day takon ka. Ay kit binalakada nga rod ni Kwarog. Asaan nga agladingay. Kit nasken nga agkita kami manay ni ti balasa nga armon na.
Kay tapay nga rod ang nagpaili kayaw. Uy, natadagayam inrito king kuha na balasang ijay. Ay, kasta gayam tinapasamak. Wine, amumutay ni Badong Mau. Managtulong kadagiti na pagdaldalanan na. Daw mawawag kanya. Sungbatak lang ha. Na, Hello? apay masapol nga umadayaw. Wine, aday. Asino ngay nga ta, ti mawag kan kuana. Ay agaram kalagta ka anakan. Sana nanggang. Na, Aglaklakayak lata na baraw. ay, saan Awan puli tayo baak. Nagrigat mo't nga minti agaram. Kanayong nakmat na mabastay. Ay padasem manin Addan tulata. Sapay nakasaksakit ti mabastay. Anya nga iti balakad kan ni Pari Badong. Agaram makanumanay. Agpada kami met gayam iti balakad kan ka. Agpada kami sakit iti kapanunutan Isupay ka no ti agaram. Ha! Ay, sus. Naibagak mo't ti sikrito may. Ay sige, ituloy mo nga ibaga. Ay, awan ang kail. Awan sikrito mi gayam. Ay, saan nga kamkamali ni Pari Badong? Naungat ni Marito yan, nulukun na. Imbes nga men nga igatang mo iti sida enjay kwartam. Napan mo ki din pinagpalawd. Agrik-reklamo kaya, nuduling ato yaw, dahito si Daeng. Nagring manen day ta cellphone mo. Ay, emergency to yan. Na, sabi tumakder ka mang sumbat. Sa dino ay ti papanam. Kasarita lang dahito yung umawawag. Waraw, di mo ibagbaga kininanam atuyang nga darar mag-abalaw. Kasano ngay no agdamag. Ay uri agdamag, awan kunam. Sapay dyan mo ti agulbawd. Anyan asaan. Kunan niyang kail. Dakas ka no ti agulbawd. Sagpaminsan lang, Mike. Sa dino man ang ti papanantay tataba daw. Ay kit ijay ili Adda dit kaw, ita. Isumot lagaya man nakasukat ka. Ay kit win kasapulan na naka-spooting kwaraw. Sige, pandara mo, dahito tricycle mo, tamapantaan. Kasano nga jay karim kanyak. Kari nga. Kunam nga ibirukan na kiti balasang armak. Ay, gaya man niya. Wain, kwaraw. Nusong batan nak dahito yung katiksmit ko abalaw. Si Kamay, ti ibiro ka. Inta nga ruda, inta taba daw. Ay, awan manen ni Badong kumaray. Umay mo manen biro kanan. Kasano? Malumen ngam awan pay. Nagpaili namanen ka di kwarog. Pudnon sa tiatap mo amaray. Katsikaman maray. Ada ka di kain inawag na. Kanayon nga adda. Orela umadayo, no ada kasarita na iti cellphone na. Aywun maray. Kano nagbayag da nga agtungtong iti cellphone na. Dagitan dagiti sinyalays. Nga ada babae ni Badong Mau. Adda lamadok talak. Ibitin ko apabaliktad di tapuon tilang kamay. Nay, apay akas talaunay ti panagpayapay mo kanyak, mare. Adda istorya agkan ka. Anya day ta. Amom ka de, no apay nga agpapaili ni Kabadong. Wen nga rod. Kanayon mat nga itulod ni Kwarog ijay ilay. Nya da nga min babae na. Anya? Ay, unay mat daytan nga istorya, mare. Suspitsak laang matkit di daytoy Awan matkit di pa managnak ko. Ay, maday, ti agis istorya iti kakasta, mare. Kat, kayat mo matadengdenggaon. Wen nga madi nga rod ti kasta nga istorya. Malajak nga rod istorya, anon. Si kakit di mat. Bastawan sa bali apang istorya, Syaklaang. Sige, ituloy mo nga rudan. Ay, sanon. Jakla ko mainis istorya kan. Ituloy mo kit din. Nagpatingga akon. Jay ko namngay nga ada babae ni Pari Badong. Wan gayam anya. Alan mare. Ituloy mo tadinggak. Di naksamot kayatan ba daw? Ay, tila sasawang magtuyang. Day tamo latan cellphone mo tikit kita Adala ang replya ka mensahe. Kasi ita,
Kasangsangunak. Ngam day ta cellphone mo ti sangsangwam. Maguray ka tuyang Tadaw hagat. Na, Eh, panawan nakmanan. At damanin kay nawag mo. Asino day ta? Badaw! may ka na kwaraw. Titulod nakman ni Jay Ilay. Kayatan tatabadaw. Api asaan? Agpasayak mo da. Kin pameriendahan ka pa'y. Ayan nga, Jay, magbaga mabalasang nga iritom kanyak. Aguray ka ngamin Kanayon kayo nga agdate, Jay, balo akasin sinarak mau. Ang umsak, awan pa'y kadate kaw. Kunak magking ka nga agur-uray ka lang ka day. Asinaw ti adda ka date na kwaraw. Ninana to yang. Happy nga da ka mo dito si Katuyang. Sipsiputan ka. Ay agawid ka. Tadapapanan may kundi kwaraw. Mapan ka makidaytan niya. Saan? Happy kumamakidita ngay. Agpudno ka man kwaraw. Kwaraw, siyak tigay mo ita. Saan mo patpatsay ni Nana Matuyang? Adda ka di ka date ni tatam abadaong kwaraw. Ay agpudno kan kwaraw. Dakas ti agul-ulbon. Ni Uncle Monday tanagsaw. Paray, agtal na kalata ka din. Saan ka na makibiyang di tayo? Ay saan ang mabalinti ibagbagam ngagtal na akno kalukwan ter aramidam. Agpudno ka man langay. Wine, pudno nga adda ka date ni Tata Badaw. Limag ang tirik na. Wow. Dakas akong kwaraw. Ay paray, tulungan na mo tina. Agawid tan ba daw? Ay. Agawid tan ko na nay! Damag kumot, asaan pa'y laang kano amabalin arumwar ni Kabadong di tabalay da, maribanang. Ay, win nga rod Ay, simot no kasta. Aga semot nga minti panang loko na kani marituyang ngay. Win nga rod. Isumeten tinagaram. Imbis kumaan ikwarog. Noan niya nga tangamin aya tinaknakan ni Kabadong takasta ti inaramid na. Apay, sa dinaw ti papanam abadaw. Mapan ko lang bisitahin ni Pare Inteng di tabalay da. Sana mabalin na rumar ka kunanay. Tata Badaw. Adamang pakpakumustakan ka. Asinaw ti mang pakpakumustakan ko anak kwaraw. Jay ka di balo akadedit na ijay ilay. Ibagam ti pudno kwaraw. Ay, kakasi akong kwaraw. Saan mo mutin nakarkaroon Ay, kwa. Pakpakumustahan ni Uncle ko ngayon tayong. Saan nakakanong amin na nakit-kita iti manungal daw, Tata Badaw. Ibagam, ngaging gaita. Dus-dusain nakpailaang ni Nana Matuyang. Ay, day takot ngamin, Tata Badong. Agaramid ka ngamin itinasayat. Tapno awan pagdaksan. Ala sigay. Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Teng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Jinre. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.